Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama aku di sini Novalisa. Nah teman-teman, hari ini aku mau bikin minuman ya. Ini di sini udah ada jahe dan di sini udah ada tempatnya buat rebus. Aku masukin jahenya ya teman-teman, semuanya aja biar terasa. Nah lalu kasih air panas ya. Di sini udah ada lemon buat nanti kalau udah direbus ininya kita baru dikasih lemonnya sama madunya. Nah kita masukin airnya secukupnya aja ya teman-teman airnya. Nah aku masukin segini aja lalu rebus. Nah, lalu aku mau rebus ininya lemonnya ya teman-teman. Nah kita rebus lemonnya, biarkan sampai mendidih ya teman-teman. Sebentar dulu ya, ini susah. Kita udah kasih ininya udah dikasih mendidih ya. Lemonnya ini bagus teman-teman, kalau ada yang nggak enak tenggorokan kayak gitu ya, batuk kayak gitu, flu, boleh ya diminum, enak banget. Dan dikasih madunya nanti sesuai kesukaan manisnya, atau sedikit madu atau banyak madu ya terserah. Nah ini biarkan mendidih ya jahenya ini, sama nanti kalau udah mendidih teman-teman dikasih lemon ya, baru dikasih lemon, kalau dikasih di gelas. Nah kita kasih di gelas, nanti kalau udah mendidihnya bagus teman-teman ya. Kalau teman-teman suka boleh dicoba ya teman-teman. Ada juga ya dikasih lemon, kalau orang itu ya ada juga dikasih lemon sama serai sama jahe direbus. Kalau dikasih kunyit jadinya jamu. Cuman aku biasanya ya suka jahe aja sama lemon, itu juga udah enak ya teman-teman. Enak banget dan sehat banget. Nah ini udah mulai mendidih ya teman-teman, jahenya. Biarkan mendidih itu teman-teman biar terasa ya jahenya itu, biar keluar gitu aromanya itu, biar wangi. Kalau teman-teman males ya rebus lama, udah didihkan air terus lalu siram pakai air panas kayak gitu, udah boleh juga kayak gitu tanpa direbus ya. Kalau aku suka direbus biar wanginya itu ya teman-teman. Nah ini udah mendidih ya teman-teman, kita saring sebentar lagi kayak gitu. Kalau jahe kering juga boleh ya teman-teman, yang powder itu ada kan, boleh itu juga. Nah ini udah, kita matiin aja dan kita masukin ya ke sini, kita saring masukin. Kayak gitu ya teman-teman. Nah airnya kayak begini nih, kuning kayak begini ya. Jahenya itu harus terasa. Nah baru peras ya lemonnya, kita peras kayak gini, peras lemonnya. Harus diperas itu teman-teman, masukin ininya ya, kulit lemonnya masukin. Nah kayak gitu. Ya Allah, ini apa sih? Nah kita masukin madunya ya, madunya 1 sendok ini aja ya cukup, nanti terlalu manis, takutnya kemanisan teman-teman ya. Nah ini udah kayak gini, biarkan
biarkan sedikit dingin ya teman-teman. Kalau mau dikasih topping biar cantik juga boleh ya teman-teman, kasih aja nih kayak gini ya. Nah biar cantik nih teman-teman, kayak gini ya. Boleh dicoba ya teman-teman. Jika teman-teman suka, jangan lupa channelnya Novalisa di like, comment, share, and subscribe ya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.